Sarani sira entuziazmu no sentimentu kle'an partisipa misa fúnebre ba mate-isin Dom Basílio do Nascimento, kinta-feira semana ne'e. Telespetadór sira, ha'u agora iha hela resintu Igreja Katedrál Baucau, observa hela sarani sira-nia preparasaun hodi partisipa misa no serimónia funerál Amu Bispu Dom Basílio do Nascimento, tuku 11. Balun iha ona ne'e dezde tuku 4 madrugada. No balun iha ona sidade Baucau dezde domingu hafoin rona informasaun kona-ba Amu Bispu hakotu ona nia iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Sarani sira mai husi parókia sira husi Dioseze Baucau ne'ebé Amu Bispu matebian lidera durante tinan 25. Ida-ne'e maka ambiente iha resintu Igreja Katedrál Baucau durante preparasaun no misa fúnebre ba mate-isin husi Dom Basílio do Nascimento, Bispu Dioseze Baucau. Tuir informasaun, sarani sira rihun ba rihun mai husi parókia 22 iha Dioseze Baucau no reprezentante sarani sira husi parókia sira iha Timor-Leste. Durante misa, sarani sira hamriik ho silénsiu no sentidu tristeza kle'an nakonu ho matan-ween, maske balun hamriik de'it iha loron manas nia laran. Dom Basílio do Nascimento nia mate hamosu espresaun diferente entre sarani sira. Povu Baucau, sarani Baucau nian sente tristeza boot ida ba ami, tanba ami lakon ami-nia Amu Bispu ne'ebé mak hanesan señór prezidente hatete, lakon ita-nia intelektuál excelente ida. Ne'e duni hanesan ema sidadaun ne'ebé mak responsabilidade hanesan joven sira hamutuk ho ne'e hotu lakon dedikasaun, lakon memória di'ak ida husi amu ninia memória ne'ebé durante ami hanesan povu, hanesan sarani hanorin ami buat di'ak ba ami, maibé ohin loron sente tristeza boot ida ba ami, sarani Baucau. Triste, tanba Amu Bispu mate ne'e derrepente de'it. Tanba nia sei la'o viajen ba Suai, depois mai fila fali, ita rona ba dehan nia mate ona no. Ha'u sente, ha'u iha Dili, ha'u langsung ba Hospital Nasionál Guido Valadares, depois mak ami reza tiha, depois mak ami foin mai fila fali. Ami sente triste loos, tanba Amu Bispu ne'e ema di'ak. Lakon semia tanba ema bele nia halo kada sa amu nia lain. Bele agora iha padre foun barak. Maibé ninia halo, ninia atendimentu, ninia umanista, ninia hakuak ho sarani. Ema depois asira sai relijiozu, hanesan nia ne'e lain. Maske nune'e, sarani sira iha esperansa atu hetan fali bispu foun ida hodi lidera sarani sira iha Dioseze Baucau. Amu Bispu foun ita ohin rona seidauk deside, ne'e depende ba Vatikanu seidauk deside, maibé administradór, temporariamente responsabilidade ba Dioseze Baucau maka Amu Abílio Gusmão, ita espera katak ne'e mós amu ne'ebé mak intelektuál ida, amu ne'ebé mak di'ak ida, ita espera katak dedikasaun hotu, ho esperiénsia, ho intelektuais ne'ebé maka Amu Abílio iha, bele jere administrasaun parókia Baucau ne'e, ou Dioseze Baucau ninian. Ba futuru, ha'u espera katak Amu Bispu ne'ebé foun mai fila fali atu lidera Dioseze Baucau, bele di'ak hanesan Amu Bispu Dom Basílio ne'e, ou se bele karik di'ak liután para bele lori sarani Dioseze Baucau ne'e ba oin, hodi iha-na'in adora ba Maromak ne'ebé ita ahi ba. Atualmente, Dioseze Baucau lidera husi Amu Alípio Pinto Gusmão, hanesan administradór Dioseze Baucau, bazeia ba rezultadu eleisaun liuhusi reuniaun estraordináriu Koléjiu Konsultores Dioseze Baucau, domingu, loron 31 fulan Outubru, tinan 2021, tuku 10 liu minutu 30. Eleisaun ne'e bazeia ba dekretu kanónika númeru 421/1 tuir Estatutu Koléjiu Konsultores númeru 7, ne'ebé fó kompeténsia atu konvoka reuniaun no harii eleisaun liuhusi votu segredus tuir Lei Kanónika númeru 164 to'o 179. Ida-ne'e maka ambiente iha resintu Katedrál Baucau no sarani sira-nia komentáriu. Espera sarani sira no ita hotu nia pasiénsia no reza nafatin ba Amu Bispu atu nune'e Maromak simu nia iha reinu lalehan. Husi Baucau, ha'u Venícia Martins, hamutuk ho Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.